Dnevni podsjetnik za dobre vibracije 23. oktobar, ponedeljak, dan meseca. Sam početak nedelje već sa sobom donosi dinamiku. Merkur, koji je već prešao u Škorpiju, se druži sa Lilit iz Device, pa nam eto prilike da kroz razgovor sa nekim danas raščistimo neke nedoumice, posebno ako su emotivne prirode, ili pak sprovedemo iz teorije u praksu neke planove i projekte, posebno ako su naravno vezani za posao ili finansije. Također danas sunce prelazi u Škorpiju, pa ćemo tako narednih 30 dana usmeriti energiju na čišćenje svega onoga što nas koči, blokira i truje. Mesec u Vodoliji će se družiti sa Jupiterom i Uranom iz Bika, pa trebalo bi da malo povedemo računa da se ne uhvatimo tako brzo i lako za novčanik danas. Također, mesec će se družiti sa Hironom, pa nam eto dobre prilike da se posavetujemo sa mudrijima i iskusnijima od nas i pronađemo odgovarajuće rješenje za neki problem koji nas već neko vreme muči. Do sutra, puno pozdrava od vašeg Šmišanje večitog putnika.